Гъазалияс, рахӀимагьуллагьу тагӀала, «ХӀужжатул Ислам ва Барикатул Анам»илан абун, исламалъул хӀужжайилан абун, кинабниги дуниялдаго исламалда жаниб цӀар щварав чи вуго гьев. Гьесда гьикъараб заманалда гьаб гӀелмуялъул тартиб кинаб къагӀидалда гьаб цӀуниле, гьаб цӀалиле, тӀоцебе щиб цӀалиле, кӀиябизе щиб цӀалиле, гьагъадин тартиб гьабураб заманалда батӀа-батӀа гӀалимзабаца кьолаха, ва лъие жаваб цинги тӀоцебе нахӀву цӀалила, цинги сарф цӀалила, гьаб цӀалила, доб цӀалила, гъозул жедерго тартиб кӀуна. А имам Гъазалияс абулеб буго, гӀелмуялъул тартиб бугила, щиб жоялде гъорлъе инсан лъугьунев ватананиги, гьагъав жив гъорлъе лъугьунеб жо цӀали. ВукӀа абе гъов магӀарда вехь. Вехьасулги буго гӀезегӀан гӀалимчиясда гьикъи жо. ВукӀа гьев цӀулал устар. Гьев цӀулал устарасулги буго гӀалимчиясда гьикъизе гӀемераб жо. Дида ракӀалда буго, цо нухалда Султан МухӀаммад нужеда рагӀун ратила, кӀудияв гӀалим вукӀана, жинда релълъарав гӀалимчи, гӀарабазулцин цӀа дагьал гурин гьечӀо гӀадав. Гьес абуна, жиндир гӀумруялде халатан гӀумруялде гьадинан жанире къватӀире лъугьунеб къагӀидалда букӀанила бусурбаби, шаргӀиял хӀукмаби, дуниялалъул боцӀиялъул, ризкъиялъул, цинги нафакъабазул, цинги гъол ирсазул, гьел суалазда тӀасан рачӀун чагӀи. Амма фаризаяб какалъул суалги бицунзила, гьеб гьикъизе цо магӀардаса цо вехь гурони гӀумруялъ вачӀинчӀила. Гьев вехьас жинда гьикъанила: «Я Султан МухӀаммад, гьаб дица балеб гьаб как, хӀакъикъаталда, гьаб дуца цӀалараб, тӀахьазда рекъон, гӀелмуялда рекъон, гьалда данде кколеб бугищан абун, дуца цо жиндир хал гьабейин, жинцин цо дуда цебе как балин». Бан буго аскӀоб как цинги, рагӀинан кинабго жоги цӀалун, цинги рукӀине кколел цинги загьиралда цинги гьарулел киналги черхалъул цинги багъавчарчила какида хурханщинал руканги гъобги цӀунулаго, гъоб хӀисабалда цинги бан буго гъосул как. Гьеле гьев чи гурунани, гӀумруялда жанив цо чи вачӀинчӀила какил цӀехун. Хал гьабун бихьиха нужецаго. Гьанже инсанас шагьадат битӀарадаса нахъе, инсанасе какил гӀелмуялдаса цебехун цӀализе цоги щиб гӀелму бугеб? Гьеб какил гӀелмуги лъачӀого, цоги тӀехьалда квер бигьанани, гьев щив чи ккарав, гьев гӀакъил ккаравищ? ВукӀа абе гьев, кигӀан гӀемерабги гӀелму цӀаларуги. Амма какил жоги лъазе гьабиюн хадуб гурони, гъол тӀахьазе квер бозе бегьизе вукӀинчӀо чияс, какил жо лъазецин гьабичӀого бегьулеб буго цоги-цогилде квер. Гъоб бакӀалда жаниб цо дагьаб нафсиял мурадалги раккулел гуро. ТӀоцебесеб иргаялда инсанас кӀвар кьезе ккеларищин, Аллагьас тӀад лъун бачӀараб гьадагӀан кутакаб, Аллагьасул кутакаб рахӀмат гьаб, нилъее битӀун бачӀараб, гьоркьов Жабраил малаикцин гьечӀого, вахӀюцин гьечӀого нилъее битӀун бачӀараб фаризаяб как. Гьеб фаризаяб какалда жаниб бугебщинаб, букӀунищинаб гӀелму гьеб тӀалаб гьабизе ккеларищин инсанас. Ккоге ракӀалде нужеда, цинги цо имам вугила дова, цинги гӀелму буги, гӀалим вугила жойилан абун, цо досул какихъ балагье. Доб бакълъухъа кӀудияс, кигӀан кӀудияб гӀелму цӀаларо, кигӀан кутаго чийилан вугонаниги, хал гьавулаан гъосул какалъул хал гьавулаан, гъосул каки-чурилъул хал гьавулаан. Гьагъалдалъун гуронани, кигӀан гьеб гӀадатияб хӀисабалда гӀелму цӀикӀкӀараб гъов чиясе щибниги къимат кьолароан. Фаризаяб какалда жаниб дос кидаго абулеб букӀана, дица баракаталъе масала дирго рахъалъан гьечӀого, дие бокьун буго гьаб бакӀалда дандин лъарал чагӀи гӀемерисел чагӀиги, тӀарикъаталда ругелги ратизе бегьулелъул, нужеегицинги, нужеги заб гӀишкъуги бачӀине, нужееги, нилъеего баракатги бачӀине, гьесул равхӀаниги нилъеда аскӀове бачӀине, досул гьал чӀахӀиял чагӀазул рагӀабиха. Масала, бакълъухъ кӀудияс кидаго абулаанха. Киданиги ракӀалда гьечӀоха, гьабсагӀат цо нухалдацин аскӀове щвараб заманда какилги бицинчӀого цоги жо дос бицун ватӀалъарищ досасейилан лъаларо. Абулеб букӀана, щибаб къоялъ балаги бугила, халасан гӀумруялъ балаги бугила, жакъаги базе лъалаги гьечӀеб какила. Абулаан. Ва щиб масала, гьанже гьададагӀан камилабго къагӀидалда жинцаго как балев чияс, масала, щиб дайн гьалда гъорлъ буго, гьанжеги лъаларо жойилан кколаан ракӀалде. Босун гъол тӀахьал цӀалар заманда, какил хӀакъалъулъ батӀи-батӀиял имамазул тӀахьал цӀалар заманда, гьанже бичӀчӀунеб буго, как базе лъалев чийилан гӀадамаца, масала, дунго рикӀкӀаниги, дидаго гъоба жаниб лъала гьечӀеб жо. Гъоб цӀалар заманда гъолъул рагӀа-ракьанго гьечӀеб хӀисабалда кколеб буго. Масала, тӀасахъа загьиралда нилъеда рихьулел, бихьулел багъаварчачи, какилъ гьавулел багъаварчачи жиб-жиб рукну гьавулаго, гъоб загьирги камиллъичӀого, батӀин букӀине ресго гьечӀеб жо буго гъоб. Гьедин гӀелму чӀезабураб жо буго. Загьир букӀине кколесин тӀоцебе, гьанже гъоб загьирги баян гьавун, гьанже щола инсан батӀиналдехун. Жанисеб рухӀанияб рахъалдехун цинги хадуб щолго. Балагьараб заманда баянго бихьулебго, как балайиланги абун, как гъов чияс хӀакъикъаталда бихьизе рукъалда как балайчӀолъи. Какилъе лъугьунев чияс абун буго, гъосул букӀине ккела кӀиго хӀинкъи. ТӀоцебесеб хӀинкъи, жиндир гьаб как Аллагьас къабул гьабилазай. Къабул гьабилазай абураб хӀинкъи букӀине ккела. Гьа, гьанже къабул гьабулелъун, масала, кӀиабилеб хӀинкъи букӀине гъосул. Аллагьас гъоб как сабаблъун, бадиб гъобги кьабун, гъолъулцин гъоб сабаблъун гӀазабалъулъ ккечӀого хутӀилазай. Гьанже халабиха. Цо ханжу цӀалкӀулаго дова Россиялда кьанда, дова гъаситӀузда кьанда, гӀодой чӀун йикӀарай цо бабулияца малъараб алхӀам аттахӀияталда лъиниги лъун, 70-80 сонде щвезегӀан машгидалда йихьвадун цинги гьагъаб алхӀам аттахӀияталда какги бан вукӀине ккани, гъов чи тӀубарав чи вукӀине рес буги. Гъос пикру гьабизе ккеларищ, гьаб масала, дица гьаб масала, гьаб алхӀам битӀун цӀалула бугодай, гьаб алхӀамалъул ругел гьал хӀарпал дица хисизе гьарунани, гьалъул магӀна хисичӀого букӀине бугодай. Гъоб хӀинкъи буго гъосда нахъа. Гъосда тӀадаб буго гъоб. КигӀан, масала, 80 сонде вахар вукӀаниги, гъосда тӀадаб буго алхӀамги аттахӀиятги букӀине кколеб къагӀидалда, гъалатӀ кколареб къагӀидалда лъазе гьабизе. ГӀемерал чанги имамзаби руго, жал имамлъун тараб заманалда, жидеца цо лъабго-ункъо моцӀалъцинги тӀад чӀун кигӀан хералги, кигӀан гӀисиналги чагӀи, фаризаяб как дурусаб къагӀидалда, бегьулеб къагӀидалда базе малъулел. Амма цо-цо чагӀи руго, гӀемерал руго гьединал миллатцин гьелъул гьечӀел, имамзабилин хӀалтӀулаги ругел. Хал гьабизе ккела, масала, цо пуланав чи ватанани, нужер ракӀги чӀарав, как динги гъоб битӀун гъобги гьабулев чи, гъос кинда гьабулайин гӀаги хал гьабизе ккела. ГӀемер кӀудияб жо гуроха, масала, какида жаниб лъугьун, какида жаниб нилъеца хӀалтӀизе фаризаяб жо, гьеб жо лъазабиги, гьелъул магӀнаби лъазе гьабиги. Масала, как, масала, щибниги рухӀанияб рахъалъан, цинги жанисан батӀинияб рахъалъан щибго гьечӀого бараб какалъул имам Гъазалияс абулеб буго, мун как баравилан вукӀунгейила. БатӀинияб агьлуялда жаниб хӀузур-хушугӀ гьечӀого бараб как каклъун рикӀкӀунебгоцин гьечӀо. Абулеб буго имам Гъазалияс, хотя бы лъабго бутӀан цо бутӀаги. Бащалъе бажаричӀони лъабго бутӀан цо гӀакӀила, какил цинги хӀузуралда гьабун букӀине ккела гъоб какилда жаниб жо. Лъабго бутӀан цо бутӀаги. Гьебниги гьечӀеласа нахъе, гьеб жо хӀакъикъаталда как барав чи гурила гъо. Гъов вугила цого-цо как теялдалъун хвалчен кьабизе букӀараб хвалчен горбадаса нахъе босар чи вугилахо, кинниги гъос ба загьиралда как банилан бугелъулха, амма хӀакъикъаталда гъоб какалдасан жони гъосие гьечӀила. Фаризаяб как буго, жиб цохӀо фаризаяб как халасан гӀумруялда жанибцин Аллагьас къабул гьабулеб къагӀидал борчӀун, бан борчӀун гъосул кканани, гьев чиясул черх, МухӀаммад ГӀарифас абуна, къуддасаллагьу сирругьу, гьев чиясул черх цӀаялъе хӀарамлъулила. ЖужахӀалъе гьев чиясул черх хӀарамлъулила. Гьеле гьедигӀан кутакаб жо буго фаризаяб как. ГьабсагӀаталда гъоб дица бицунеб къагӀидалда гъоб как дурусаб къагӀидалда гьабизе кканани, гъолъие чара гьечӀого къваригӀараб жо бугоха алхӀамги аттахӀиятги. АлхӀамги аттахӀиятги чара гьечӀого хӀажалъула махражалде. Махражги гьезиги гьечӀого, махражалда рекъон хӀарпалги рахъичӀого, алхӀам цӀаланани гъосул алхӀам лъугьунароха, хириял вацалги вацалги. Махражаги, дов гӀуриса кӀудияс абун буго, къуддиса сирругьу. Исламалда жанир дила махраж тӀадаб букӀин, фаризаяб букӀин, гьеб жоялда тӀасан суал гьечӀила. Ва амма тажвид, цо-цо чагӀаца гъоб тажвидцинги гӀажамиязецинги гъодинал цо гьунар гьечӀелцинги, тавфикъ гьечӀел гъодин чагӀазе гъоб цо тӀад гьабичӀого тун бугила, жив-живгоги живго тӀадаб гьечӀин авализе гьоркьов вугила, амма махражалда тӀасан щибниги дос щибичӀила. ГӀасаса МухӀаммадицаги абун буго, махраж тӀадаб гьечӀин, тӀадаб букӀиналда рази гьечӀев, гьев махраж тӀадаб гьечӀин авулев чила ункъавго имамасул мазгьабалде рекъон куфруялде иналде хӀинкъи бугила. Инсанас шагьадатги битӀун, бусурманлъун гъорлъараса нахъе дида бихьулеб бакӀалъ, как къачӀалде жо бащалъуларо, гьеб как къачӀайги лъугьунаро махраж гьечӀого. Гьале, гӀемер халат бицун щибилеб. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.